Kedamdang wosik ni pai trokar ni Duarbagori Press Club pen Kalitang Dorsing Tokbi a main pen One Day Volleyball Tournament during playground along kepathu kibi padopon. Lason si kedamtangar ni Duarbagori Press Club atum abarim debating secretary Kalitang Dorsing Tokbi alang lipin nangan Duarbagori Press Club along ke claim kedam kemisen rada tuma phan penangan birta kemi ke pachithang asai claim pon. La sohut alang likupi ko son penlo ni kidnia ke so kacholong lok ajok bangso appear thi pen Halloween adim sangtet cho endam chuilo bangso pen ajok alang li men pen Duarbagori Press Club atum pen One Day Volleyball Tournament during playground along kepathu padopon lo la sohut aluhia mana peng pen kachitong dun jireningti social worker kensing ingti during forest beat in charge Duarbagori Press Club Amaipur Rajesh Teron, General Secretary Rangsina B, Financial Secretary Robinson Killing, Deputy Secretary Risha Ningti, Sport and Cultural Secretary Roelson Rongpi, Kajiranga in charge Thompson Terang, Office Secretary Edwardson Crow, Assistant Office Secretary Dorsing Tokbi, members Harthang Singnar Atum Pen Kedang Lok Penangan ke Thegiding Atum Chetong Dun Renti. Volleyball tournament during along kepathu pon ahut team sirkep an chipati padupon lo. Laso hot chingthur team A lapen kuthuri a team atum angbong si final angdeng chiphopon lo. Bangso hot kuthuri a team atum kithek muchot ajok chingthur team A atuma phan parempondet si kuthuri ateran atum kicheng sianong A chapalong pon lo. Lapen hini anong eke chingthur team A atum si chapalong pon lo. Nong ekipi pon lake kicheng sia nong eke Duarbagori Press Club Amaipur Rajesh Teron reading pensi pi pajer pon lola pen hini ang deng nong e bangke Kajiranga in charge Thompson Terang pensi pi pajer pon lo Kalitang Dorsing Tokbi alang limen pen ajok la bangso khela ke bila ke nile ning sampiklo la penala tuma phana ke choro pilo athe pipot ma pulo tang te la sport ahin tai se education pusi nili matha dam la sport ahin pen sta isi ke paprang ponjia to wardo la hen la ডিৰিং আজি এখন খেল আপোনাক অনুষ্ঠিত কৰিছে ভাল লাগিলে খেলি আৰু উঠি অহা প্ৰজন্মৰ কাৰণে বহুত উৎসাহজনক হৈছে আৰু আগন্তুক যাতে এনে খেল আপোনালোকে পাতি থাকে তাই আশা কৰিলোঁ নানে তুম Duarbagori Press Club pan choropa jileglo santak sa sinane tum Kalitang Dorsing Tokbi amen penane tum bangso khela ke bipon thegapot e tum samening arong lo apen nili tum ningarong lo je pini ke hai pusame nili tum second anong yan ke nili tum chapalon theglo te pini nili tum ladak Duarbagori Press Club pe nili tum ladak diring along je nili tum arnis sia farman Kalitang Dorsing Tokbi amen pe nili tum dak volleyball pathu bipon lo abang so ki bipon along pini nili tum to da pen nonan nili tum one day match sa nili tum bipon lo la so long dak team near cap do alang litum team sir cap ne do alang litum nang join nun lo so team sir cap nang join nun pen final ang deng bang ke kache phopon la ke chingthur team A la pen kuthuri atum pen si che phopon lo la bang so kache phopon la long kuthuri atum pen che phai pon lo la so che phai pon se nilitum dak Duarbagori Press Club pen nilitum nong istame pipa jer do no la so kicheng sia nong e kipa jer pon la ke nilitum Duarbagori Press Club along Kajiranga in charge alang li Thompson Terang ardeng pen sipa jer pipa no la son tak se kicheng sia nong e bangke nilitum Duarbagori Press Club si pen se alang li tum phan pipa jer pon lo la pen la son tak se dak diring ang kang along nilitum non deji kale nilitum kewang jiani stame nilitum bang so kepathu stame nilitum bipon bomji lapen do thula nilitum dak di ring long nilitum la bang so volleyball kepathu pon along ki bipon along dak nang cherabdun chingthur club atum pe dak net stame alang nilitum nang pipon lo lapen volleyball stame alang nilitum phan nang pipa jer dun se nilitum stame kepathu along alang nilitum nang cherabdun pot alang nilitum phan stame kachoru pipa jer pon lo ase pini nilitum Kalitang Dorsing Tokbi amen pen se pathu pon lo la sonak taxi kewang je langarni an stame alang limen pen stame nilitum ki bipon ji stame chisik pon dola la pen Duarbagori Press Club along stame je okor dak diring ang kang det kali hat dei hore dei thor delomra kahora pendang lo along ni tum
kibi area long ni tum kibi dam je pan same nili tum chisik pon do alang lo pini bangge jasemet ni tum la Duarbagori Press Club atum pensi patir pi ponsi kalitang ni tum akorte Dorsing Tokbi amen pensi ni tum pini ani se farman volleyball pathu bi pon lo la si jasemet nili tum la Duarbagori Press Club ni nili secretary la pen president hoi pen nili tum mate team la ni tum Duarbagori Press Club pen la ni tum jasemet nili tum kachuro panggang tung la bangge ni tum akorte lo kapre kali lo kajiranga in charge lang ni Thompson terang la pen la Duarbagori Press Club long sport and culture so secretary along alang li Robertson alang li tum bahini cipaduk pen pini la pusona sai ni tum pachun panlong lo la se pusona sai ni tum pachun panlong lo la bangge ni tum Duarbagori Press Club hin pen sami ni tum ningarong pik lo la pen kalitang tum akorte Dorsing Tokbi sami alang li sami non bangge per thilong we that lo sami ha angsong pen sami alang li sami ningarong pu pasini li tum kaduk be sami ningchipang sampon lo News report Karbin Long Live